Jo, und hallo, kommen wir wieder zu einem neuen Livestream. Heute wieder von mir oder auch einfach Blitzerbrüsch. Auch von mir, von Macy. Ja, wir spielen auf Fortnite. Hallo und Döner HD direkt online. Äh, wie kannst du überhaupt online? Der Play. Das ist ziemlich nice. Jetzt kannst online kommen. Moin Zuschauer, 30 Zuschauer ne? Bad Miguel. Okay, ich komme ja, da komm du und dann löst mich einfach. Warte ich mal einfach eine Party ab. Und dann kannst du einfach nur noch die Party. Moin noch Bad Miguel Place. Ça va, ja, bei mir geht es, aber bei dir, wie geht es doch? Und zurück, wie geht es, wie steht es? So. Den ass halt absolut komplett verrückt, das Skin. Oder den ist vom allerbesten. So. Eng ganz kurz Sekonn wann schläft. Also ich kann kurz et Kommis net liesen. Ich muss kurz eng Apps opmachen. So. Ich gehe mal durch an. So. Ich gehe mal kurz hi. Hi. Eng Sekonn wann schläft. So. Okay. Muss ich auf jeden Fall mal pur mal mech nach ëmbréngen fir mir fält meng ja das Vakanz natierlech ja dann ass wierklech gutt Vakanz ass ëmmer gutt. Ah, komm, ich spiele mal ein paar Runden anständig, hä? Das war schon neu. Er war schon nie. Oder ich genau natürlich noch. Und ich mein, ne, ich werd nicht kommen direkt. Drecke, Stor, Scheiß. Stor, frisch, Scheiß. Ba, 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 ba. Ich wollte auch kein PS4 holen. Ja, das ist wirklich, weil da kannst du mit mir zusammen streamen. Das wird wirklich nice. Also mal das nicht, wenn ich ein PS4 kriegst. Da kann man eigentlich nur spielen. Ui. Nicer Scheiß. Okay, Gott, schon mal kurz. Kann ich mal länger Schrot im Mord brauchst auch natürlich Schrot. Hunde schaffe grad nicht. Das ist richtig scheiße. Ah. Andere Modelle. Ich will gleich mal ein bisschen Action, Action. Wo hast du Action, Action, ne? Hallo. Hallo. An du? Geht. Part geht. Wie geht's Inge Been? Oh fuck! Wirklich nicht gesehen. Oh, den Arme. Digga, wo bist du zerberst? Ah ja, den Daniel huet däi huet och déi selwecht Rass wéi du als Pantera. Da gouf dach gesot, jiddweree géif en aneren huelen. Ja, mä wann alleguerten eng aner Rass hunn, da sinn et op. Mir ginn eng net op eng aner Klass no Bogenschießer. Hm. Stell vir Ninja am Party. Nee dat giff guer net goen, well Ninja spillt net op der Play. Dat heescht si well PC Gamer déi kennen jo. Déi kann sech keiner leeschten. Oh dach man also leeschten dat ass net de Problem. Susan ass PC Gamer. An dat scheisse. Oh! Doppelte EP-Event! Tera hat en doppelt EP-Event von Freitag den 18. bis Montag den 28. Mai. Wirst du die doppelte EP von Monstern erhalten, die du in Dungeon oder in offenen Oh wéi nice! Kannst du kannst du méi schnell Level 4 Edge ginn. Boah wéi geil! Let's go! Spills du Tera? Mhm. Ech huet mir giffen zesumme spillen. Den Chat drin. Nee, ech hat gemengt. Also wat mengst du? Fortnite oder wéi mengst du? Ja, Fortnite, well mir schon lange Fortnite nicht gespielt. Das. Und das, ich muss mich gerade besser konzentrieren, weil gerade drei Fight. An et geet ëm den neie Modus fir. Ech hängen absolut net vun Ma der du Adresse. spills jo sou alleng. Nee, ma ech, ma ech bin elo eleng, well well grad kee mat mer spillt. Nee, Ja, den, wann den se mat neie mer Modus spillen, fir dann halt. Solo. Den neie Modus ass jo geduecht, du sitzt noch bis auf Solo, du kommst drop. Ja, nee, mee wann s du giss matspillen, dann giff ech dann net méi. Hä? Ass de 50 géint 50 nach do? Äh, ja. Wieso? Einfach so. Wieso wëlls matzocken? Ech kucken. Das sind ultra coolen dann äh, äh GG ja merci. Da ist ein ultra cooles Skin herausgekommen. Welchen dann? Den Gefahrenagent. An d'Gefahrenagentin. Ja, gut. Anderen Befehl zu mat den Sticks wo ich da gehen. Naja, ist e bësse labbereg. Ja, wéi gesot, dat muss einfach eng Kéier mat Sekundenkleber festmachen. Raven Max, moin un dech. Hey, ich bin gerade zurückgegangen. Nice. Hey. Respekt. Drëm, ech hunn den beschten Emote fir dech. De Sensei Emote. Ha ech dir scho gewisen? Respekt. A wéi fënns de en? Streams du wann Alien Skin kënnt? Äh, kënnt deen lo déi am nächste Shop oder wéi Jan? Also, well am Moment ass jo den erst mat Agentin, ich weess net méi, darum weess du nach den Numm lo grad wou ech da gesot hunn. Superagent hues du gesot. Nee, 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 ich, ich anders mat Agent. Net Superagent. Oh, keine Ahnung, das ist auch egal. Oh, jetzt hier schon drei Remeen. Schon direkt Remeen bei mir. Ah, ich hab schon wieder Ähm. Absolut guten Treffen. Irgendwann an der Vakanz ja streamen lo bal all Dag. Ich probieren all Dag Livestream rauszeklatschen. Hues du schon Valor? Nee, ich awer Valor schwingen. Ich meine, ich werde och méi lo mol Terra streamen. Vielleicht. Oh, ich krieg gleich einen Hype. Wéi? Ma Hype, den, den heescht so. Das ist ein Tanz. Den, den Raphael kann den ultra gut Ah, machen. ja, ja. Das ist easy. Ah, ja, aber du, mir giffen trotzdem net die kriegen. Keine Ahnung. Geil nicht, der Hype ist real, ne? Äh, nee, einfach, also, das, das Beschreibung, Hype ist real, heescht. Ja, ja. Méis kann e Mëttwoch eng Stonn spille just. Wieso kann just eng Stonn spillen? Ween? Den äh, Jan. Haut? Nee, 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 haut ass e bei sengem Papa an moar och an de Sonnde mengen ech kënnt en erëm. Okay. Finde den Rava in düsteren Weltkanacken. Wat Kanacken? Dorim, et gëtt eng Bohrmaschinn als als Ernte, weess de, als Spitzhacke. Fir nëmmen 800 V-Bucks. Ass awer nach ok, ne? Ab in den Kanackentempel. Ech hu net verstan wat hues de gesot? Warte eng Sekonn, ech kuck grad eppes. Ah, ma ähm, et ass, elo weess ech net méi wat ech wollt soen. Ah, den Hype ist wild schon. Äh, ah, voilà, dat ass eng Bohrmaschinn, sou eng, äh, eng Spitzhacke, déi ausgesäit wéi sou eng Bohrmaschinn, wéi e Presslufthammer rauskomm. Sou, Leit, weess ee vun Äerch wou den neien Eiswagen ass, wou een anscheinend kann asammelen? Well ech jo plënneren, well ech jo plënneren keen Internet hunn a meng Mamm huet e Receiver wou een eng Stonn spille kann, mee Freide kann ech. Ah ok, dat heescht du kriss de Freide kriss de Internet schonn. Hä, e Receiver wou mat deems de kanns zocken? A Retail Row ass en. Ok, da gi mer, wat, da ginn ech do dono hin. Vun hei bleift meng absolut Lieblingskombinatioun vu Skin an alles fonnt hunn. Net erëm. Ech gesot, du weess ech kennen nix vun Terra. Dat mussen du doch wischen. Da haben gestern ja nicht mit mir gespielt, oder? Ich du kannst das nicht wissen. Oh ja, gut. Nee, ist eine halbe Stunde. Eng halbe Stunde so gestreamt. Ja wow, nur weil dir 5 Stunden gestreamt hutt. Nee, mir brauchen enger Stonne, dann können wir für richtig lang haben. Nee, ich war jo och schon 20 Minuten do gefangen. Jo. Der Adolf. Der Adolf finden. Nice, Adolf ist doch so sexy. Äh, nee. Gib mir ein bisschen Koks. Der hat noch bisschen Koksgeschmack. Bitte gib den alten Koks zurück. Digga, wat mech. Drin. Ja. Du hast doch mal so wie den Taste klingeln. Naja. Die Tasten. Ja. Ja, mäßig, ich muss den Kombos heraussenken, ne? Äh, spiele mir eine Freude, ja, gern. What the fuck, man? Ich bin in der Ecke getroffen. Na, aber ich selbst nicht. Mann, doch immer noch fort. So. Ah, et gëtt en toxischer Trooper an de Gefahrenagent. An Tro en toxischer Trooper ass richteg nice. Deem säi Rucksak ass och Trooper. Super. Wer die vu Star Wars Muss lo komplett goen. Dreck kaf. Ah, okay, ähm, wou gees hin, Jan? Ja, guten Hunger, guten Appetit. Ja. Leise ich Koks Gesang. Ruft er denn nach mir? Fort Ja, alles. dafür, dafür Koks ruft er dir. Bitte komm und schniff mich, ja. Bitte komm zu mir und schniff mich, ja. Kuck Deadpool 1 elo. Ah, okay, da mar du. Gell, moi, Du moi. hast so sexy Koks. Ich mag deinen Koks, gib mir ihn ein Geil, bisschen. ja, das ist cool. Koks schmeckt doch so gut. Deadpool 1. Äh, ja, äh, Dorian, hues du den Deadpool 1 gekuckt? Nö, ech hunn bis elo nach guer kee Film vun Deadpool oder Marvel oder sou. Well kucken ass Galaxy Guardian of the Galaxy hat ech gekuckt. Gell, den ass cool. Guardians of the Galaxy? Jo, ech hunn eent an zwee gekuckt. Wéi fënns de besser? Ech fannen zwee besser. Jo, den zwee ass och méi spannend, mee den eent ass awer och interessant, well s du alleguerte kenneléiers. Jo. Oh mee den ee den zwee well ja den zwee den ass sou ultra süß am Ufank weess de weess de si kämpfen do géint géint dat Obermonster an de Groot den danzt sou do ronderëm sou tedetedetete ech konnt net méi gell Dat ech ass war am Musik. Kino ech hu ech hu Geil, gekrasch dat viru war Laache gell. geil, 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 dat war den Int dat war den Intro vun dem Ganzen do. Ja ja Do wou si um Gaang den do Ufank vum Spill. ja voilà äh vum Spill mengs vum Film. Ja, vum Film, pardon. Ja ja et war et war den Ufank. Ech fannen awer komesch dass säi Papp do äh sou komesch Monster Ja war dat ass ey. de Plan Das hat alle dat ass das de war an Planéit der hat war. einfach dat war dat war richtege Pla dat war richtegen Player war dat Digga. Dat hat Ne? einfach all fräigefléckt nëmme fir sou gutt fir gutt Kand ze kréien. Hunn Sou ech de och Papp geduet. mee ech sinn et erënnert mech un de Papp wéi s wéi s du mir dat erkläert hues. Oha. Ah déi war gutt. Oh, ich überleben. Oh! Ich hab 5 AP überlebt. Mat 5? Leis hör ich Schwanzgesang. Oha, dann hab ich mal Fickt 5 AP er 3 Kills gemacht. denn mich jetzt? Das muss ich klippen, das Bitte dann. sag es einfach. Oh Gott. Den éischten ass besser. Ja, den éischten ass wirklich besser. Ich fand, nee, ich fand den zweiten ass besser. Vu Guardians of the Galaxy ass den zweete vill besser. Also, jiddweree seng eege Meenung, mee ech fannen einfach den zweeten ass besser. Nein, halt Maul. Nee, ist besser. Und darüber, äh, ich finde es besser. Was? Von Guns. Von Guns? Von Guardians. Ma, ich hab gesagt, äh, was für eins. Was war denn eins? Ja. Für eins. Wieso? Weil du alle so viel, weil du alle gut Personen kennengelernt. Scheiße, ich guck's Gesang. Ich krieg das scheiß Lied nicht mehr aus dem Kopf. Wen? Und ich hab gerade Anime geguckt. Also ugeguckt. Und da sind Moin, se LOL Gamer. Wéini kann, wéini kanns rëm online kommen, moin? Weess am Ufank verstinn dat Lidd guer net, also dat Intro-Lidd. A herno wann een den Anime eréischt gekuckt huet, ass e schonn zimlech no fir dat wat do am Film geschitt. Dat ass richteg schéin, kënnen Tréinen. Ne. Oh. Leise ich dein Schwanz fein. Er sag mir Fuck, mein helf Bildschirm ist mir. einfach schwarz. Mann, dann äh, machen wir ein bisschen Blut das Spiel. Nice! Schramm, Schramm überlebt hier. Mann, es ist so low. An so eng Hou. Yeah. Ech hu 4 Kills, gutt. That's nice. Mee dir hat eng Pump an hie kämpft einfach mat was mat wat kämpft mat enger Pistol. Ja, super Taktik! Autsch. Super Taktik! Boah, geh mit dem Killscore, ne? Nee, nee, mit geht um Platzierung. Hm. Natürlich. Geht um Spaß, Mensch. Nee. Also, dach, et ass eigentlech net Spaß, mee sondern hei ginn d'Leit, déi, déi wëssen net, wat, déi wëssen net, wat, wat Spaß heescht, ne? Ja. So schwitze die net Äh, liewen. zum Beispiel Macy. Mhm. Ja, weil es gerade drunter meckert, dass andere Leute dabei. Ja, ich ein bisschen Mario Höhner. Sind so richtig fly. Ich werde noch haut äh, Ich weiß noch nicht. Wie immer, wie immer allzu, allzu, zu Minute fräst. Jo, ech menge mir brauche Leit nach, he? Wéi Leit? Ech mengen wann s de ze laang, ja, fir Missioun ze man. Richt de Mellen kann nach haut online kommen, ne? Keng Ahnung. Ech mat deem einfach streamen. Hm? Da gi ech mat deem streamen. Oh, net mat mir. Wa wëss du net spillen, wat du ke wat du net spills. So, soll ech, soll ech net spillen? Ja. Nee. Ich habe nicht, ich habe nicht, das nicht, weil das Spiele. Nee, das ist indirekt halt den Maul. Papp. Ja? War eins kommen. Ich schalte ihm zu. Boah. Wo ist denn dieser Runde Shop? Ja, Mann, ich. Erinnere mich, es ist rechtzeitig dran. Alles da das kostet doch nicht. Boah, komm, ich vergiss mal, ich vergiss mal einfach mal. Hm. Merci. Okay, shit. Mann, ich schon absolut Muni-Probleme. Ich gehe überall nur Muni sichern. Oh, hast du genau gekriegt? Hm, da ist sogar Muni dran. Was? Aber, oh, fuck, ist das dumm. Ich kann auch zurücklaufen. Hör mal, ist das bei dem Pap? Wen? De Melon. Wie ist denn du das? Du das? Ah ja, gleich das Weekend, da kann ich schon mal Melon spielen, das du. Was dann? Da, da gibst du, da kannst du immer Melon spielen. Dann nee, das mit dem Pap, du den PS4 nicht. Bei mir so in den wer bei seiner Mama hat bei seinem PS4 nicht. Äh. Bei mir sind immer wann wann bei seiner Mom wer hatte kein PS4. Ja, war das bei seiner war ja schon bei seiner Mom. Mann, da war ich offen. Ich gehe einfach mal kurz rufen. Bis gleich. Bis gleich. Oh! Den du einfach kassiert. Nur kassiert für sengem Liewen. Äppchenautomat. Ist dran. Oh, Scheiße. Das ist ein Ska, Mann. Hm. Ah, okay, man. Boah, egal. Schlafen einfach mal zu. 23 Gegner, nice, Mann. Huh, meng, meng Hand schweesst iwwerdriwwen. Drëm. Ah, das war nicht so. Ich hab Bild Battle. Ich hasse Bild Battles. Verléieren ech meeschtens. Ich brauche eigentlich Top-Position. Mit Top-Position ist sicher schon besat. So, das du weg. Kind probéiere goen. Ich spiele lieber bis safe. Obwohl, nee, komm, scheiß drauf. So. Mat wem schwätzt du? Ich schwätze mit, ich schwätze mit, mit dem Stream. Du drin du. Hallo. Schon 5 Kills. Puh. Drin ich schwesen. Was? Ich schwese sogar. Ob wir gleich machen. Ja. Weil ich muss, ich muss die Runde halt einfach gewannen. Da kann ich bis zu 50.000 V-Bucks kriegen. 50.000? Ja. Ist ein bisschen übertrieben. Drin. Mir ist das egal. Ich krieg V-Bucks. Wo ist das zu 100 Prozent? Das sind 50.000 sind nicht. Ja, ja, das, das, das sind, sind released. Das ist auf ihrer Seite. Du kriegst immer so 5. Du kriegst auf dem so 5. Nee, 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 nee. Wie schon, dass du so mega gierig sind, meeschtens. Ja, meeschtens, mir dat net immer so. Doch, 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 doch. So, da gouf e bissle gecampt. Das klingt ich mal, wo die ganz Gegner noch sind. Wie kannst du dat machen? Äh, was, was? Wie kann ich wat machen? Koks gewonnen. Ah, vielleicht aber den 50 V-Bucks bestellt. Oh! Gut. 15 V-Bucks, erklären ich gleich nur noch halt run. Genau, im Monat soll du gewinnt kriege V-Bucks. Sehr gut erklärt. Was eng Ronn gewënns oder wann s de puer Ronnen muss Nee, gewannen? muss immer 5 Runden spielen. 50? 50? Ja, muss am ganzen 5 Runden spielen. Acht Runden. Nee, nee, nee. Muss 5 Runden gewonnen. Da bist du mal drüber. Da kriegst du einfach mal ragoen, stierwen. Oder ragoen. Nee, da kannst du doch lo machen. Nee, aber stierwen, da kannst du lo schon machen einfach. Soll ich umbringen lassen? Nee. Oh. Naja, was, was, was 50 Monate Spiel du spielst, dann kriegst du viel. Ja. Hä? Macht so viel Sinn, ey. Nach 12 Gegner. Ich meine, ich meine, dass du steht 50 Mal gewonnen. Kann sehen, kann auch sehen, dass du recht hast. Ich nicht. Aber ich traue mir nicht dazu. Weil, äh, so, ja, also lustig mal die Sicht, kann er kurz mal 50 mal äh, 50 Runden mal, dann müssen sie länger wenn ich äh, eng halbe Stunde fertig schon und dann äh, ja, kriegen die Geld, äh, also Vorbank sind mehr und ja, 50 Euro, 50.000 V-Bucks, du kriegst schon viel, ja. Kannst schon viel nochmal durchführen. Kann ich noch. Außer Skins fängt gelohnt, 50.000 zu gehen. Geil, kann auch was sehen. Hey, kannst du auch einfach Battle Pass kaufen? Ja, kannst du. Nice, ohne Suen auszugehen. Dem Suen ausgehen. Oh, hier gehen schon Apple. Nice, hier gehen einfach Apple. Ich kann den ersten nicht kriegen. Der kriegt XP. Mhm. Und nicht XP. Das Aber die gewinnt, kriegen dann irgendwie so Boost oder so. Warte, es kommt. Ich hab grad nicht. Nee, wir sind Alles klar, minus nicht vergessen, dass ich, immer, ich, ich springe hin immer mit der Pampe an den Stirben. Durch den Raket. Und das Ding da gehen. Äh, gesinn die Skins so komisch aus. Moin Michael, ist hier grad Ding gehen. Den ee wou mega cool ass, ass den exotische Trooper. Ah, bist du gerade vor dran? Ah ja, schau gut, ja. Also. Knochenlos. Deen ass geil. Was Ah, fällt warte. mir ron? Ich meine, wir gehen gar nicht zusammen, oder? Solo Showdown, gell? Dach mat mam Asien-Trick. Ah, ne, doch nicht. Ja, wie, wie sollst du soss spillen? Drin bass da hä dr drin wie, wie hä? Wirklich wie was soss Solo Showdown? Naja, Wie, du fährst gefrot ginn. weil oh, wéi, wieso wëlls du dat dann net maachen mat dem Asia-Shop? Well ech scheiss ass. Wieso? War meng Hm? Ronn ass Ech war meng Ronn ass Laf! Mann, Wat erëm nicht hat, ich verstehe das. Weiß Shop mit dieser Runde. Ja, du kannst auch einfach für 100 einfach den Shop googlen. Mee, wieso könntest du mal mein Stream, willst du wissen, wie der Shop ass? Hm? Pris. An erklär mat de V-Bucks. Mat dem Modus wou ech spillen, do äh, an dem Modus muss een 50 Ronne spillen bis den 21. Muss een da 50 Ronne gespillt hunn an dann Ah, hei, bis den 21. Also muss een mindestens 21 Platz gi fir eng Ronn ze hunn. Nee, dat ass einfach wat ech ech wann ech mein Handy giff erëm fannen, wat do do ass eng Tabell, da soen ech dat wat. Ech mein Handy ass nach a menger Täsch. Nee hä, ech fannen einfach mein Handy grad net ne. Hallo. An ech si grad am Livestream, mee mir egal. Ja. Ech fannen absolut grad mein Handy net méi. Boah, egal. Ma, wa, ech weess nach auswenneg. Wann een eng Kéier an deene 50 Ronnen, fof, äh, also, äh, honnertsten bis fofzegste ginn ass, dann kritt een 7500 V-Bucks, wann een déi 50 Ronne fäerdeg huet. Boah, boah, eng Sekonn, ich muss, ich muss, ich muss mich ganz, ganz kurz konzentrieren. Dat So. heescht, du, du muss net iwwer 50 goen, dann äh, bist finito, hä? Nee, nee, Leit, wann, wann's iwwer, wann's, wéi, wa, wa, wou, wä? Wann's, warte eng Sekonn. Digga, das, Tobi weess du, was du Scooter. grad gesot hues? Weess du, was du grad Hm? gesot hues? Wann dat tëschent 100 a 50 dat, dann äh, geet dat. Nee, du hues mer grad net nogelauschtert. Wanns de zwëschen, also wanns du muss jo 50 Ronne spillen, deng allerbescht Ronn zielt, ne? Duerch déi bescht Ronn wou s spills, déi déi zielt fir deng V-Bucks. Dat heescht, du spills dann eben deng 50 Ronnen, ne? An dann zielt dann zielt ähm, deng allerbescht Ronn. Wann s de dann an der allerbeschter Ronn Éischte gi bass, an du hues deng, du hues eben deng 50 Ronne gespillt, gell? Dann kriss de 50.000 V-Bucks. Wann s de deng, wann deng allerbescht Ronn zweete bis véierte war, da kriss de 25.000. Wann s de zwëschent 4 a 50, 4 an 50 läis, da kriss de 13.500. A wann s de dann eben de Rescht bis 100, dann, dann, ähm, ah, Kriss du ma gutt da, da kritt Geld. ee 7.500. Hm. Ech muss enke gewonnen, hues schon Jackpot erreecht. Ja, mee da muss awer nach 49 Ronnen da spillen. No, mee déi kann, kannst du einfach mega domm einfach stierwen. Kannst einfach falsch halt stierwen. Ja, voilà. Also, naja. Wann die Rollen zielen. Vielleicht net. Ech menge schon. Ich glaube schon. Dann bass direkt räich. Nice. Ech mech gutt drun hei, ja. Dann hues de fir 500 Euro V-Bucks. Jo, an da kann ech mer alles kafen, wat, wat der schon bezuelt hutt. Ech hunn awer keng 500 Euro ausginn. Nee, mee ech mengen elo, da kann ech mir zum Beispill den Dingens kafen. De Battle Pass. Den äh, Battle Pass, wou der bezuelt huet an der Stadt. Dat meng ech elo. Du hast ja am Ufank keng 100 Euro ausginn fir d'Spill. Nee, das weiß ich weiß nicht. Doch. Doch, du wolltest gerne für 100 Euro ein Package kaufen. Wou alles dra war wat s de nëmme krus Ja, ech wollt, ech hunn awer net gemaach. Ma ech hunn och gesot du wollts. Also lass es du mir lauschter mol eng Kéier no. Ech sot net lass mol. Was? Egal wéi laang, also Zäit, nee dat geet bis den 21. Ich muss noch 20 Runden machen. Aber den zweite bis vierte gëtt, da kritt een äh, 25.000. Shop, ja, chill. Den Mann, bass toxische. du faul selwer an däi schäiss Shop ze goen, Mann. Nee, hien ass bestrooft. Ja, dann Weil en, bréngt dir dat déi Schäi. Hä? weil, Wat bréngt dir dann déi voilà. schäiss Shop, wann s du, du brauchs mol net ze kucken, dat bréngt dir souwisou näischt. Geh einfach op Google an da schreibst du Shop. Shop an dann schreibst du Geh einfach bei Datum. nächste Red Summer Video, da kucks du do einfach. Neue Skin direkt und direkt gewonnen. Alles klar, Penis Nee, e gëtt e gëtt vun enger Hackersäit ënnerstëtzt. Ja, ja. Ja, ja. Deswegen, well deng Hackersäit, do kanns du der, do kanns du der ähm, Dingens äh, gratis roflueden. En äh, Hack. Da gehen die Meke nees. Wat? Da gehen doch am süß Beke, wenn hackt. Ja, hien hie benotzt en net selwer, well en net um PC spillt. Naja. Ja, en huet en en huet awer senger, en gëtt awer ënnerstëtzt vun enger Hackersäit, wou een sech V-Bucks kann kann cheaten an eben do. A bei bei wieso gees de da lo? Vu wéi weess de dat zu 100 Prozent? So mir dat. Dorëm well ech op dee Link gedréckt hunn. Jo, mee weess schon dass dat och kann eng Verarschung sinn, gell? Ja, dorëm do hunn ech do hunn ech da hunn ech dat ebe gegoogelt an do waren souguer Night huet e Video driwwer gemaach an äh Red Summer huet selwer zu dem Thema Night, mee si wierklech Night? Dorëm kanns mech eng Kéier Dat ass auschwätze loossen. jo, mee Night ass grad deen dee voll am Aarsch ass, ey, net esou deen mécht ëmmer esou Kacksaachen. Maja lauschter an den du huet dunn da wat Oh ass? fuck. Ech hu grad vu wäitem op e op ee geschoss mam Revolver, et ass easy gestuerwen. Ui. Ja, ech hu wieder geschoss. Okay. Boah, da war eng richtig scheiß Ronn. Ich muss eine 90 Runde machen. Wéi si lo schon 28 das ist meng éischt Ronn he. Bei Solo Showdown. Ja. Da ist dann kein Schock. Dogshit Trooper, Gefahrenagentin, Pressluftspalter, Kernschmelze, Schattenagentin, Cliffhanger. Oh So, mein noch Gott los. vun hannen. Darum, du musst du mal erleben. Dir ich matmachen, ja, Gere, Ja, komm das, einfach an. das, Digga, das ass awer sou. Wart. Das ist so scheiße ëmmer vun hannen. An dem Modus ass dat wierklech schlëmm. Drëm an dem an dem Ja, Modus muss du das gewinnen, traurig. ehrlich. Komm, Ja, nee, komm, ich das spiele, ich spiele Mama, bisschen, ich spiele ein bisschen Messi. du. Nee, ech mache die scheiß Dinge so. Oh Gott, Mann. Ja, Messi, denkst du, wann ech och heiansdo streamen oder irgendwie so eppes maachen, soen ech, komm, ech spill Tira, gehst direkt op Tira. Nee, dat ass scheißegal, ech spill och ëmmer direkt Fortnite, also. Muss och, oder wéi sou schéi seet, muss domadder liewen. Ja. Also so, das sind nëmme Solo-Showdown, wou dat ass, dass vun hanne kommen. Das sind all. All fuckt ziemlich of. Das war meng éischt Ronn, den ich ganz gut kann erinnern, wie so kleng Kand vun hannen. Ah, fuck so mega of. Guacamole. Mann, ich hatte im Kopf. What the fuck? Hallo. Mann, wo, wo ass Tilo gerade? Um welche Rund? Ah, hallo, wie geht es? Was misst du gerade abs du misst grad absolut komische Sachen mit dem Headset. Ech? Ja. Boah, Ruschel net rum, ey. Ich bin gerade rausgezogen. Also gut. Ah, voilà. Und mit den äh, de Kiki sot dem Gregory, dass ähm, also dass Spieler all gewährt ginn, net nëmmen een. Wéi gewährt ginn, ne? Ah ja, wann, wann all guten ee Win ass, da kritt en eng Millioun V-Bucks oder wéi? Nee, nee, hie sot, du ähm, ginn all Spieler halt gewährt. All, all Spieler vun deene 50 Ronne ginn all Spieler gewährt. An dann gëtt dat äh, dat ja, gewährt eins. An dann wann dann Top 100 bass, kriegst du 50.000 V-Bucks. Ja, wann da kriegst du eben Ding, da kriegst du eben net net 100.000, äh, 500.000 Weess V-Bucks, du kriegst du eben. weess, weess du wat een dobäi seet? Hm? CD vill wann wann Dach lang ass. So. Ah, Rob van Halle. Ah, Rob van Halle dat. Michel, has du meng 7 Kills Ronn gesinn? Wie alle, wie alle gute so Bang. Ma meng äh, eng vun den éischte Ronnen, ech hat 7 Kills. An ech hu mech da mat engem aneren äh, gläichzäiteg ëmbruet. Eng Ah Rakéitenwerfer. ja, ech gesinn. Boah. Bis ja Den huet Headshot ginn, ech ech si siwente ginn, ech hat kéinten ausrasten. Gell, ech hat 7 Kills an ech si siwente ginn. Rëm Illuminati. Oh, voll Illuminati. Drëm gëschter war et 21 Auer 3, äh, 20 Auer 33, gell? Ech misst nach 33 Ronne maachen. De Géigner hat nach 33 HP an, war, an, wat, wat, wat nach? 33. An Du ech hat misst nach nach an, 33 Ronne maachen. voilà, an ech misst Ja, nach mit 33 Ronne maachen. Illuminati-Zahl, ja, mit Illuminati-Zahl sind 33 mit 3. Dat ass mir egal. Das ist, war Illuminati confirmed. Ja, voll. Ja, ja. Ech hat gedämpfte Maschinenpistole mech lo äh, méi schued. Ja, ech hu gesinn. Wirklich? Oh. Ech hunn se lo grad benutzt fir. Hun schon Stream gesinn. Lo grad, gell? Nee. Wou ech se ëmbruet hunn. Oh mein Gott, kann jemand, kann jemand mit der Pistole äh, Dingens spammen, oder? Doch. Aber jetzt willst du Black Ops haben, geht weiß Kopf. Gären. Ech hu ech hu mäi Controller haut och opgepimpt. Oh mein Gott, ech hunn neien Trick fonnt, wéi een am schnell, am effektivste schéisse kann. Wéi dann? Oh mein Gott, ech hunn neien Trick. Wéi dann? Oh mein Gott, ist die krass. Wéi dann? Ne, sonst net. Wéi eben net. Dann hues du keen Trick. Wéi effektiv, Digga. Du kanns einfach mam, mam Revolver dann einfach direkt spammen. Mam Revolver? Ja! Ja, Revolver spammen. Kannst du mal spammen. Nee, nee, bei engem Revolver. Weess du, wat de Revolver ass? Wéi den vun Dinges. Ja, schiss. Kannst du mal spammen. Wéi kann een dann domadder spammen? Du kann een ëmmer engem Trick spammen, du kannst die Waff benotzen direkt spammen. Et dauert ëmmer e bëssen, bis du kannst eng. Ja, will ich och. Alles klar, gib mal den Headshot vu, vu mengem Liewen. Du hues einfach mal schéiss, Bauplang, huele Bauplang weg und dann erëm schéissen. Geht voll. Oh, ich guck grad 5 Freunde sind Pi, Mann. Ich hoffe nicht, dass äh, all d'Ronnen gewährt ginn, zesumme gewährt ginn, well Ja, das wär nicht so gut sinn. Roxa kann beruhigen zielen, wie sollen das doch schon machen? Ja, klar können sie das zielen. Hire Niveau ass schon ziemlech domm, se probéieren irgendwie sou 14 jähregen ze unzekloen, wat guer net geet, well hien den Hack mol selwer net benotzt huet. Jo, dat ass schon ziemlech armséileg. Dann missten se och selwer genau wëssen. Guacamole, Guacamole. Ich meine, ich hol die 7 Kills Runden op. Wann den ähm, wann nëmmen eng Ronn zielt, da kritt de Gregory 50.000 V-Bucks. Net gewonnen. Meinst du? Ja. Äh, net gewonnen, mee wann Maja? wann et Ah ja, weess du, du sie vermutet. wann nëmmen eng Ronn zielt, da kritt en 50.000 V-Bucks. Mami, wann alles zesumme gewäert gëtt, da giff jo bal keen 50.000 V-Bucks ginn. Dat muss du net. Ma ja, dofir si och, dofir gleewen ech halt och, dass dat bëssen aneschters ofleeft, well Rockstar ass Nee. ass e gieregt Unternehmen, dach. Rockstar, Rockstar, genau, Rockstar. Ja, Rockstar ass mir och scheißegal, wéi déi domm Firma heescht, Epic Games. Meng Fress, se sinn alleguerte giereg an deem Schäiss do. Doreen, dat ass deene scheißegal, ob s du, ob s du 8 V-Bucks hues oder ob s du 8 Millioune V-Bucks hues, dat ass deene scheißegal. Maja, dofir ze denken ech nimools, dass si esouvill Geld engem schenken oder esouvill Ja dach. V-Bucks. Déi ganz Zäit diese gierege Stéck Schäiss. Déi wollten en 14 Jee e 14 Jähregen ukloen, da mengt der och, jo déi déi gëfen déi sinn och esou léif a geschécken aner Leit esou vill V-Bucks, jo komm. Doreen, dat huet näischt mat giereg ze dinn, wann s de ee wëlls ukloen, well se well en heftegen Hack hat. Jo, awer dat éischtens huet en en presentéiert an zweetens war emol guer net säin. Dofir ass Rockstar och esou domm wéi Schäiss, ey, déi wëssen dat, déi missten dat Si zu kënnen 100 dat jo Prozent net, wëssen. si kënnen jo net eraus, si kënnen jo net erausfannen, ob da, ob hien den Hack erfonnt huet, ob hien den Hack net presentéiert huet oder bla bla bla. Ma dach, si hu, hien huet dach dat en plus och selwer gesot, hunn dat awer net, hunn gesot, jo egal, mir kloen dech, mir kloen dech selwer un. Mee dat bréngt dach Schäissdreck! Jo nee, si hu jo. Also kruten si eng hallef Millioun Dollar. Hey, déi Muggel vun Gavone, what the fuck, wat geschitt Si hunn du de dann erzielt? si hunn Déi de kënnen déi jo mol net Gerichtsprozess. ukloen. Nee, déi kënnen nëmme Leit ukloen, déi déi et selwer gemaach hunn. Hien huet en awer net selwer gemaach, also hien huet en nëmmen downgeload. Dat heescht, hie kann net ugeklot ginn, mee e kann nëmme gebannt ginn. Bon, du Och kann zu du Max. weess du weess awer gutt iwwert déi ganz Saachen, ne? Uh, er kann er kann déi nei Waff kafen. Wéi eng déi Salvenstummgewehr déi nei? Ja. An eng Ska kann een och kafen. Mann! Hie campt do bei der Dier wéi dat lescht Stéck Schäiss, Mann. Wéi dat lescht Stéck Kack. Mann. Soll ech mer eng Ska kafe goe fir 500 Holz? An fir wéivill war déi nei Waff? Och 500, awer 500 Backersteine. Äh, da kaf der déi. Déi ass hefteg. Ja, schon. Wéi du hues nach ni emol gespillt oder? Nee, mee ech hunn awer Videos gesinn. Maja. Ah, mee dat dauert laang, bis een déi scheiß Wackersteine do gesammelt huet. Nö. Wo dee Bock do no bëssen do. Michel? Oh mein Gott! Ich habe mein heftiges Bild bei ihm, den ich ihm hat. Oh mein Gott. Wait, du, du, du hast schon gestern. Hallo, die war auch nicht. Boah, Ninja gift direkt eng Millioun kréien, ey. Wat V-Bucks? Ja. So méi, du kanns keng Millioun. Ma ech soen einfach nëmmen, déi kritt der bestëmmt mega vill. Hie kritt der jo och gesponsert. Mann, ech mengen an den neie Modus. Wenn den du du mech zwinns äh, am Schlofen. Nee, nee, mee du kanns du kanns jo nëmmen eng Ronn zielt jo nëmmen. Oh. Oh mein Gott, rëm vun hannen! Wat sinn dat dumm Kanner, Mann! Dorëm sollen se vu vir kommen an nach an nach do op Twitter schreiwen, ah jo, also ech probéieren dech elo unzegräifen. Digga, dumme Sche Mann, nee, mee soll emol richteg spillen, non déi Kass, ey! Also Spill dass du emol nach ni vun hanne komm richteg wiers. Schäiss! An da wanns du eng Kéier uschéiss, déi kënne guer näischt, déi stinn do mat hirer dommer Waff do, also oh meng Fress, ey! An hunn se huet en da gewonn? Wat? De Kampf lo grad. Jo natierlech, well en erëm vun hannen koum wéi sou en dommen Bastard. Mee wann näischt kann, wieso krut en sech dann? Maja well vun hannen koum! Mann ech ha Ja, ja. Digga du lauschters ni, du sëtz zu mär, ech lauschtere ni no. Alles klar. War halt ëmmer sou witzeg wann s du ausrass wann se vun hannen kommen. Jo mee Mee dat ech ass sinn doch dat esou. mittlerweil, ech sinn dat mittlerweil gewinnt. Oh, déi do war anders, dee Kill. Dat Bescht ass, déi Rage Quit hunn ech, dat mengen ech scho säit laangem, mee jo, Was, dein? anscheinend ass fir dech gewinnt. Ech hu gesot, dat mat dem Rage Quit, jo, maan ech och all Dag, ne, ech spillen och all Dag Fortnite, maachen och all Dag e Rage Quit, ne. Nee mee ech hun awer gäre wanns wanns de rages. Ech fannen dat ech fannen Vläicht mäin fënneften an meng ganz véier hat ech am Ufank vum Spill. Ja mee ass trotzdem witzeg wanns de dech oprees. Jo, du bass och witzeg. De Michel ass am roueg duerch de Fight. Nee. Sinn nach 26 bei mir. Hey, du bist beim Revolver 108 Schade gemacht. 108 hat ich diesen Headshot. Ja, schon mal Headshot, du bist einfach nicht gestorben. Naja, huet net nach Schild. Ja, nee, wann se wann se 200 Liewen hues, dann net. Jo, déi spillen net mat Revolver. Ja, mee e Revolver mécht mega vill Schaden. Ja, fir ech och. Ah ja. An ech. Wie war dat? Ja. Ja, komm schon ran, Leute. Von eng Sekunde. Wir sind aber uns drei in der Runde. Ja, an der Party. Boah, Digga, ich geh hier rum nicht. Drin mich gibt opschreiben, wie viele Runden es noch muss machen. Krieg ich Meldung. Hm? Ich kriege jetzt Meldung. Oder ich wieso? Nee, ich krieg nicht. Déi du fënns Epic Games ass e schlechte Publisher. Dat sinn einfach nëmmen Aarschlächer. Déi maache gutt Spiller, mee awer hiren hir Verhalen ass einfach nëmmen domm wéi Schäiss. A well se een ugeklot, probéiert hunn unzekloen. Well se een 14 jährege, weess de wéi kann déi Zukunft verkackt ginn? Tja. Du weess emol net richteg wat en am Internet mécht dee Jong. An da kloen se esou een un, also äh. Denken, wat wat häls du dovunner wann e Jong dech wann däi Jong ugeklot gëtt vun esou engem komesche schäiss Unternehmen nëmmen well s de eng Kéier esou eppes dogelueden hues a wollts emol nëmme weisen nëmmen sou oder sou e konnt ugeklot ginn well hien huet et jo net selwer entwéckelt hien huet jo nëmme benotzt hie kann nëmme gebannt dofir ginn. Also et war illegal Map déi Geld kascht huet. Jo mee nëmmen déi déi e gemaach hunn oh vun hannen oder sou. Nach 17 Leit. Mann, ich gi vun iwwerall ugeschoss. Was ist denn das so hart? Schassen da so abgrundtief hart. Mann, vu wou? Ma ja kloer. Op eemol steet der niewent mer, op eemol. Virun zwou Sekonnen gouf ech nach vun him vu vir ugegraff, op eemol steet der niewent mer. Boah, Mann. Moin. Hallo. Daniel. So Scheiß, ey. Daniel. Wëlls de gär dono BO3? Da mat selbstständig duerchgefickt gëss, Mann. An Daniel, wéi leeft mat Tiere? Boah, ech hu kuerz viru Schatz mengen ech um keng hal wann ech der ugeruff hunn hunn ech schonns meng sou 10 20 Minutte gespillt well dann war ech an enger Team op Overwatch ass jemand 50 Voilà. Was ass Qualitéit? Wat? Wat ass Qualitéit? Also, ja, und die ass gutt. Also wat wat nervt ass wann s eppes huels, dat einfach fortgeet, weess, dat et net fortgeet, dat einfach stoe bleift. Soll ech mir Ah, de ja, Skin ja. äh, kafen, de gréngen am, am Shop? Den äh, Trooper. Non, äh, de, de gréngen. Pro, Pro de la Jungle, äh, ich weiß nicht, wie dat op Ja, ja, den äh, Englisch toxischer heescht. Trooper. Nee, Den, den mat net, der, den mat der äh, komescher Mask, Deen ne? nee, net déi. Ah, Dat déi ass fir esou een, deen 800. 800, ja. Ah, ja. Den ass Base. Soll ech Hä? kafen? Den, den so dschungelméisseg ass, gell? Komm, ech kafe mer deen. Voilà, dat ass kaf. Ech hätt léiwer den Schattenagent, den déi Kéier manner béis ass. Nee, ech Ja, fannen ech hunn awer Schattenagent genuch. guer net schéin. Boah, ech hunn e ganzen Agent. Ech hunn hatt. Ech hunn Weess nach du sou was e ech puer bemierkt vun hunn? meng. Hm. Ja. Als ob de toxesche Trooper ausgesäit als hätt en eng Switch um Kapp. Sidd der grad an der Game? Spillt der grad oder wat? Ja, ja, ich Sidd spiele an der grad. Lobby? Okay. Daniel, weess du wéi dat do ofleeft mat deem komeschen Solo Showdown? Ob een do Ja. wéi vill Coins do kritt oder wéi dat Am funktionéiert? Fong, du muss 50 Games man an deem Spillmodus. An dependéiert wéi vill s de bass. Éischt Plaz kritt 50.000 V-Bucks. V-Bucks. Wat soll ech dir als Screen? Ech schécken et einfach. Waart, ech Ja. soen et einfach. Ech gi kuerz op engem Discord. Ech, ech hat dat och. Déi Store V-Bucks. Déi V-Bucks. 50 V-Bucks. Ich geil. Do, Daniel, ech soen der, dat Nolafe war sou ustrengend. Ech weess. Sot ech der jo. Mä du sind der all, dat et schwéier gëtt. Ja komm, leck mech am Arsch. Mee Daniel, has du schon eng Kéier Nolafen? Nee, gell? Nee. Soll ech der eppes soen? Éischt Plaz huet 50.000 V-Bucks. Zweete bis véierten, ja, huet 25. 25.000, 5 bis 50 huet 13.500. Ech fannen nach ëmmer, ech schwätze einfach net 13.000 oder 14.000 gemaach. 51 bis 100. Ass 7500 V-Bucks. Awer dat ass bal am meeschten mat all deene Pro-Players wou op der Welt gëtt. Kann Okay, ee bal. dann hunn ech mindestens schon 13 V, 13.000 V-Bucks an der Täsch. Nee, mee du muss 50, du muss 50 Games man, awer du muss Ja, awer ja. nach klasséiert sinn. Wéi klasséiert? Dat, dat, dat ass net, Bah, dat ass keen Turnier, gell? dach, dat ass sou bëssen. Ech weess, du, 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 du hutt dat falsch verstanen, Dir hutt dat falsch verstanen. Dir mengt, Dir mengt, nee, nee, Dir mengt, datt et esou ass, datt een no deene 50, no deene 50 Games agerankt gëtt als, a wann een an den Top 100 ass vun deenen alleguerten, datt een dann ähm, eben déi, dass, dass säi bescht. Ween ass den Ass de Michel. Dat ass e Pädophil, dee féckt awer kleng Kanner. Mee. Kenns du deen? Mee. Ja, ech kennen en. Jo, net Nee, nee. Mee, mee si. Hm. Du sees zu mär, ech wär Besserwisser, du mëss et selwer. Nee, ech hunn e korrigéiert, well ka. Miguel, du wars KO nom Nolafen vum Mixen. Also am Ufank jo, dono war et erëm besser. Das ass ëmmer sou. Weess de, d'Ausdauer war mega chilleg, gell, 30 Minutten Ausdauer war mega chilleg, mee dono war Sprint, Zouche, zwee Dinger, dann 4, dann 6, dann 8 an dann nach eng Kéier widderholl an da misste mer sou komesch an d'Knéie goen an dann ëmmer ofwiesselnd och esou Längte Ah, maachen Squats an dann, man. jo keng Ahnung oder wéi och ëmmer de Schäiss heescht an dann Awer am erëm Trëppelen. an dann, jo, maja an dann erëm Zwou Längten Sprint, dann erëm 4, dann erëm 6, dann erëm 8 an dann misste mer esou Schëpp maachen am nach esou géint Schëpp Enn. quoi. Dat heescht du waars, dat heescht du waars esou futti, konns mat deng Äerm bal net méi beweegen an dann herno nach eng Kéier 8 Längten an dann herno war et fäerdeg. Da wars du um Buedem. Oh, et ass gaangen. D'Beatrice konnt guer net méi, konnt bal guer net méi schwätzen. 7, 7, jo, se eent. D'Beatrice ass leeft 3 Tier, ass dat scho KO. Bis er trëppelt bal alles. Nee, et waren der 4. Ech campen einfach bëssen an engem Bam. Wat an Julian Bam? An engem Bam. Egal, Ech et käppe gëtt lo eppes an du Julian kanns. Bam. Du ass esou gutt waarm an Julian Bams Kipper. Ass hien dat? Oh, es sinn awer bestimmt Konsolen vun hannen. Hallo! Du has misse virdrun den Durim héiere gell, hien ass sou déck, hien ass déck geraged. Déck geraged, ech hu mir nëmme kuerz gejaut. Ragen ass eppes aneres, wann ech einfach nëmme mega vill futti man an sou. Also keng Ahnung wat ech nach Hä, wéi s lech einfach deng Taass futti gemaat has. Eng Taass? Ja, beim Téi. Wou s Téi gedronk has an du sou, ah Mann, Sidd an Dir du bass nach wieder ëmmer an komm. engem Game? Dat, dat war awer Kënnt net Dir duerch nach Rage, soen, wann Der gell? fäerdeg sidd? Mhm. Mee si weess wat dat war, well well dat menger Hand erausgerutscht ass, dat war awer net duerch Rage. Touch awer sou was ah! Ja natierlech, well de ganzen Hessen, well äh, waarmen Téi op op mäi Fleisch geschott ass, wat mengs du denn? Mee Durim, du hues grad eng gestartet. Schwier. Ah, an Spille den Fortnite. Daniel so Ech, gi. ech spillen, ech spille Fortnite an ich hat eng Ronn gestartet. Ja, wow, dann hues Ech- grad den Daniel net nogelauschtert, Hä? weil, weil er sot, sot dir den nächsten, den, die soll man dann soen. Wat soll ich soen? Nee, den nächsten, wo fährt aus meiner Ronn, die soll dat dem Ja, Daniel ich hab, soen. ech si grad mat enger Ronn méis. Ja, nee, du hues doch grad eng ugefaangen, sot den Daniel. Boah, es sind Grad? nach 90 Spieler. Hä, bei mir sind, nee, mir, äh, Bei sind mir stehen noch 90 50. Stoff, Ja, Leute. bei mir sind aber noch 50. Ja, das ist weg. Mee Ja, ech ja, hun... ja, nee, nee, nee. Wie viele Stunden hutt Dir a Squads? Wie viel Stunden? Keine Ahnung, spiel gut. Spiel Ech hu gut, spiel Squad, 24 spiel gut. Stonnen a 24 Minuten. Ech hun de ganzen Dag am Squad gespillt. Ja, geht noch. Ich meine, ich spiel Duo bei hunn gut ech en Fortnite. hal hunn ech en hallwen, am Fong schon méi wéi en hallwen, ech hunn 13 Stonne bal, am Solo hunn ech nëmme 5 Stonnen an hallef. Du méis Keine Ahnung. 10 Stonne, äh, 10 Deeg, 10 Deeg, 10 Deeg. An 10 Deeg. Naja. Und noch ein bisschen Deeg. Alles klar, hin und hin und nach 20 HP. Mann, was ich das Spiel hasse. Moin. Oh yeah! Ach, ich war. Ah, abbrechen, abbrechen, abbrechen. Ah, was? Jubenda, wo bist du denn? Okay, da Ist komm. mein sexy Freund. Ech muss nach eng Drog huelen. Ja, ich Joker. Déi Dinger do wou s du fléie kanns. Du musst. Hast du denn, ist deine Mission? Ja, et muss der ech mengen 8 äh, Sniff äh, huelen. Da wéi vill Skins hues du? Wéi vill Geld hues du am Spill dra gemaach? Oh, nicht so viel. Oh, viel? ein Weil ich weiß nur sein Call. knapp 100. Ja. Ich auch. Wat? Oh Gott, das Ech man nëmme viel Rette die Geld. Welt kaf. Halt vor, das viel Geld. Was? Fortnite huet Technik. schon äh, iwwer 130 Den- Millioune Für der Beste ist, es kaufen sich Skins äh, und dann benutzen sie sie für eine kurze Zeit und dann ist sie so verstohlen. Da keeft si en neien. Naja. Wa äh, guckst du war grad, Daniel. Ech nëmmen elo zwee Skin ka kafen an de Rescht ass alles wéinst de Battle Wat? Guckst du war grad. Lass gucken. Dann hol ich Grad noch am Moment den. halt. Ech muss nach ee Buchstaw vu Fortnite opraffen. Da komm. Nee, nee, Ja. Nee, nee, du, doch, nee, komm. du musst du erlaubt sein. Nee, nee, verpiss dich. Du darfst immer in den Stühlen. Wo das Wien Stühlenapparat. ass dat? Messi, wien ass dat? Das ist der Max. Also An den Durim Pornodarsteller. 15 Stimmen geil. Ja, nee, erotisch. Wéi vill Skins hues du nach als Ich legendär? krieg, ich krieg bei, ich krieg Ja, bei Ich schon, da, ich schon, ich schon äh, drei legendär Skins. Check mal Dann die Skins eins, auf, äh, von äh, Oh, das ist so ein erotische Von alle Dame. guten Dinge Sachen, von meinen Sachen. Das ist so geil, das ist mir egal. Ja, Daniel, du hast gefragt, wie mein, wie mein YouTube-Channel heißt. Ah. Ja. Nee, ich geh grad nicht, buggt grad. Account, weißt du, doch der Account Bürger LP oder wie so das ist. Du hast 100 Abonnenten bald. Ja, bye. Ech der 95. Abonnent. Hm, merci. Äh, 95. Wat geh kurz Hä? ja. Ja. Ja, geh kurz op Alles dengem klar. ähm, Dat bemierkt? Nee, ech hat ech hat da lo grad wou Stream ugefangen huet, ech hat 93. Allez, lo gi mol op bereit. Ja, mir warten op den äh, Rachmann, äh, op de Rom, op den Durim. Oh, Rachmann, allez! Nee, komm, ich spill eng Ronn, allez, ich will, ich will geng, ich will geng Duo spillen. Fir sech warm ze man. Weis eng Kéier deng Skins während dat et äh, lass geet. Ech kucken op der Live grad. Ah, voilà, hei, hei soll meng Skins. Dagger, Magger, hallo. Putain, das war mega vill. Voilà, war ich da, alle meng Rucksack. Hä? Dir krut jo guer näischt! Ech Alle stoung einfach Götter nëmmen meng do an hu mech nogekuckt, wéi ech hien Spitzhacker. ëmbruecht hunn. Alle Götter meng Hä? Oh Fallschirmer. fuck, mat deem hat ech den dote Catch konnten Ah, trollen. voilà. Ach An egal. ech hunn, ech hunn gezielt schon iwwer 200 Emotes. Oder 150, weess de wéi. Hä, wéi Ech zitt hunn och dat, mega wéi vill. zitt dat Well esou am laang? Battle Pass kriss de der schon ongefähr eng gutt 50. Ja, Wann net an ech méi. hunn Dann Battle nach mat deene Pass. Missiounen do, weess mat deene Wochenmissiounen. Ja, da kriss du och Kriss de ëmmer. och nach mega vill. Mee ech froe mech, wat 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 nützt dir dat? So mal. Dat ass ëmmer ze vill. Wat geil ass, du kanns se lo all benotzen. Ja, dat ass Das béis. ist nicht so Wa, viel. richt, da, da steht jo do wéi vill. Hei ech hu 95 nëmmen nach 5 Abos. Komm, ech sprangen direkt Okay, wohin raus, ass easy. Wou wëlls de goen? Energy direkt raussprangen. Energy. Energy Drinks. Daniel, wéi vill ass de bëllegste Rett die Welt? Wat? Wéi vill ass de 20 oder bëllegste? 30. 20 Hey. oder 30. Ech kucken däi Livestream, da kann ech och kucken, wou s de bass, wat fir eng Waffen s du hues an alles. Weess wat ech alles brauch. Ah fuck, da kann ech dech net verarschen van den Traum. Ah, een. Ah, do ass de Buschtaf. Kanns mat mär kommen? Buschtaf? Beschütz mech. Ja, Ja, easy, easy, die kriegst du. Dat Nee, ass ech kee krut de Beitel. leschten. Ech krut de leschten. Hey, dat hunn Voilà. dat hunn ech schon direkt déi éischt Woch gemaach. Alles klar, Ja, Vordeel, mee dass ech du hunn, doppelt gemaach. äh, ech hat äh, net vill gezockt am Ufank, mee elo. Oh, Elo schon sinn ech LMG. bereet fir all Missiounen ze maachen. Ech will Missiounen nëmmen duerchzocken. Ne, putain, Mann. Stirb! Ich kann Ich näischt stirb maachen. einfach nicht. Ech hunn Revolver. Alles klar. Scheiße, ich bin so abgrundtief. Ah, dat huet dech fäerdeg gemaach. Shit. Ja, Klo hat mich fertig gemacht. Mee ech si mega gutt am Revolver ginn. Revolver ass och Mann, gecheatet ich ginn. hasse das Spiel so abgrundtief. Hoppla. Ja, Dann wéi hei. gëtt da gespillt? Hoppla. 95 Abos. Oha, du kleinen dreckige Camper. Geh Wo sie war greifen. Du, du, voilà. Oh Gott, hast du da Hand geschossen? Ech kann net zielen, da roueg. Voilà, jetzt konnte Scheiße! ich geh kurz zurück zur Lobby. Ich will, ich will dann gucken, wie viel die Bölle der Rett die Welt Mann, kostet. Digga! So scheiß! Soll ech stierwen an net laange. Da retten die Welt auch schon interessant. Ne? Du kanns et V-Bucks farmen, mee Ma du ja. hues souvill Geld am Spill. Die Uh, ech hunn Welt. Headshot gemaach. Weitere Okay, Details. ech schieß mech. 40 Scheiß. kostet die nicht. Aber so eine Scheiß! Oder ist- Mal kurz verlassen. Digga. Ja, voilà, Ja, et jo. ginn et ginn äh, Ah, ech hunn Schlau. neien äh, Mann, Digga, bleib mal gestohlen. Ja, Skin. mee äh, waart bis dat de minus 50 normal ass an dann net während der Vakanz ass de minus 50 oder meeschtens ass während der Vakanz wou en op wou minus 50 Ah, du hast den Zuckerschock. Ja, ech krut de grad. Ech kriech bei 15 nach nach äh, Ech si Level nach 57. 8 dann. Ja. Wart nach Zockst du oder 8. zockst du einfach zu viel? Äh, pff, ähm, Doreen, wo bass du drun op denger? Ich lieg grad Platz 18. ja, komm mal rein. Warte mal op Doreen, du stierfs sowieso geschwënn. Scheiß drauf. Oder d'Här Pack dech dran. scho knallen. Oh, merkst du das? Okay. Hä? Merkst du, dass du ähm, so, ne, so positiv denkst? Also. Oh, Daniel, Daniel, wir spielen do noch. Wir spielen do nach Black Ops, gell? Ja, wat du wëlls. Da kriegst, da kriegst du nach Ding. Da kriegst du nach Ding. Hä? What the fuck? Ich hatte Nö. meinen Headshot gegeben mit der Pump! Das stirbt der vergut nicht. Hä, du, Ja, du stirbst Klo, nicht direkt, Digga. wenn du das Schild hast. Was Warte, tot? hat man kein Schild. Da Wieso passt das- das. wieso Hey, du das bist wissen? Ecke an, an den Brustkorb geschossen, ist anscheinend direkt tot. Ja, Was mee hat er wat denn fir aber? eng Shotgun has du? Wat fir eng Pump has du? Eng normale Pump. Déi 8 Schoss oder wat Wa, waren? wa, was sag deng, deng Ma déi mat Spitzhacke? fënn, ma déi mat 5, déi einfach pu eng Kéier schéissen mussen, Was sag waarden deng muss Spitzhacke, bis schnell. se schéisst. Okay, wie, wie ass mein Outfit? Daniel. Sexy. Wat, Meine wat hues de du fir Witz Rucksack? große Bus den Ech ech hun de gratis Rucksack wo am Shop ass. Vom So äh, en domme äh, net am Shop Scheißdreck, wo Digga. am äh, Battle Pass ass. Ech muss nach iergendwou higoen wou ech nach So net gesprong sinn. armséileg. Nee komm gi mer ech sinn nach net ech mengen Tilted gi mer Tilted. Well en ass Snobi, souwisou komm hier, fäerdeg Dorim Snobi. oder? Dorim hues du grad Was? eng nei gestart? Jo. Ja, mach nach eng. Okay. Komm, mir musse lo eng bësse méi defensiv Ronn spillen. Jo wat wollts grad an der éischter Stad goen? Ja, mir lo Mee nëmmen. Daniel, geet dat iwwerhaapt? Ech mengen, du gesäis ëmmer déi ganz Pro-Spiller, wann s du enke en Headshot gëss, da sinn se direkt dout. Ja mee déi benotze Jägerpumpen. Ech weess net, wéi nennen déi? Dat ass jo Jägerpumpen, oder? Ja mee also mee awer net Déi nëmmen, ech 5 menge Schëss. vun vum Noen Ja, déi schéissen nach ech vill, ja, déi nach eng vill besser Aim. Weess déi maache richteg de ganzen Zieding. Drëm, Ma et ech geet hat net dee duer, wann s ech him. hat op Mir han jo eng mee ech hat Squad. op hie gesprong an hat mech voll den Headshot ginn. Ma Drëm, soll ech der sou klengen Tipp gi wéi eng Pump funktionéiert? A wann eng Pump, dann da gi sou ganz vill Mee déi kleng ganz so domm, dat Kugelen. si zu zwee hei Lauschter, an déi ginn einfach mat eis an. lauschter, weess de, Easy. si gi dat dat sou, dat si sou ganz vill Kugelen déi se verstreuen. Ech ech Boah, Waff Headshot direkt geholl. Scar, ne? Ja mee ech ech hat him op den Hals ech hat him voll op de Kapp geschoss. Ja mee ka sinn dat dass net dass net déi ganz 5 Oh, Kugelen ech hu op säi Kapp Famas, gaange sinn. Ja Famas, ja ech natierlech hu hat Nee, se Famas. sinn alleguerten komm mir tausche opgaang. géint Dach, Scar. nee. Ech will Ah enke fuck. Fam, ech ginn der, ech will nëmmen ee Fight probéieren mat Famas, da ginn ech der deen. Wieso, ech hunn dat net Okay. gär, sou Waffen. Ech hu Burst net gär. Ech hu Ech Scar. hunn eng Kéier domat. Obwohl, mir hat se mega gutt gestafft. La nach da komm da komm erëm déi aner a ver a vergewaltegen eis zum Doud. Ha wa wa wat soll do probéieren? Ech wollt dat bëssen äh, Bëssen ja. Dancy Boogie Boogie Dance. Mm, mm. Wat fir eng Touch äh, wat fir wat benotzt du fir ze fischen? Mir ginn ugeschoss, ech ginn ugeschoss. Hëllef, hëllef, hëllef. Ech kommen! Go! Oh, hie schéisst duerch d'Dier. Ah, finish direkt. Hie finished. Pass op, hie steet do. What the fuck, mein Spiel huet Wat gelaggt. auf Herz jetzt so, da Geil, vielleicht ech si noch vun gleich. enger Säit op déi aner an direkt äh, TP an sinn ech einfach dout. Dance. Wie Boogie sein Boogie Teammate. Bei mir Dance. Farmers ass gecheatet. Ech hunn ihm, ech war gebéckt, war kuerz opgestan, si hunn zimmlech kuerz opgestan, ech hunn äh, eng eng äh, ganz getraff war en dout. Ech muss nach 13 Games man. Ech muss nach een Top 1 man. Ech muss nach Dann hunn ech 17. déi Warte, éischt. ech kucken eng Kéier wéivill. Äh, nach 15. Gi mer Hunted i Hills, ech hunn eng Missioun do. Nee, ich glaube, Naja, wann Hunted. du so en en Taschen, äh, ich weess net wéi een dat nennt, weess einfach du schéiss, da Taschenfestung. kënnt eng Basis raus. Voilà, gëff mer déi, well ech hunn eng Missioun, wou ech dech schéisse muss. Wou hues du iwwerhaapt scho gespillt dëst Joer? Ech hunn des Woch guer net gespillt, well ech hat Science, Däitsch a Mathe Test, déi relativ Fächer wou ech am scheisste sinn. Wat nëmmen du. Du bass nëmmen a, du bass nëmmen a Franséisch gutt, oder wéi? Mathe geet, mee was och dofir Science an Däitsch. Déi, weess de, Äh, wat, Niewefächer, déi Doreen, muss du kanns einfach léieren. net aus denger Game rausgoen, dass du bei eis Boah, erakënns. eng gutt Ronn, ech hat him grad kuerz en Headshot mat der Sniper ginn. Ja, Ech okay, da komme wart. dann, äh, Wart. Okay, Leit, dat war vun dësem Livestream. Ech, dir wäert elo gläich e Livestream gesi wéi ech den Daniel hart a säin Arsch penetréiere mat der Locus. Bis dann an ciao.